эрдэхтэн. Итэй хайнга хасардан сахавыт сэрэн жана хэргэтэ букаваргатэн бүгүнгү үерүлэх көрүнэн итэйтэгэсэнник агардаливит. Итэй хасарда болохтун күндү истэчлэр бит көрэчлэ бит бүгүн Лэмэйн хүбэбэ хэскүнэ бэнэзэнник күнэ үнэ уаны бүгүн дой дүрдүнэн баросколарга тэхэх чоран күнэ. Оннук саңы ес арсырдатын сахаргата сандарда сайды юни сардаңатын сырдык уата сыжайда. Сахавыт сарсынғы саргытын салгықтақ кәнчәрі чаты сырдыққы бұйар оскуала. Бүгінже бүтіхік чорана үгіс оскуаларға чүгдарықтақ атыдаған оттын бары білер бі күрдік оттын бұ жаңы ұрытынан хебәстен оттын онлайн барар болықтақ дейер аскыда. Оскуаларға онлайн тұ хорохилге уаққа көхенде бе біттар бұхылақ. Гар ылылыбытынан бүтәһек тех чоран күне онан тоби бүгүне ме урдан халлан хаддарытын бу кур самы долгутулах тугарманды күйөрүлөх кеттон олоққа кең артык көктөнөр кере бәлет түгөнүн ме бүгүн үгүстүк ахтан санан агык бу аха олина яһе канам бу биге 11 склаһы битерер үрөн атчылар болуп мута яһе канам муталар бу тоттон уркү кемнит маннык таңастар нэге биге түһөрөнгө тытын 11 класска биге барып атта маннык битердек бичибет анан жакка Скаларгатын үтін ағыз 964, төсі сүрбағыз, ағыхуан ағыз 10 ағыз немерге. Арас көліне үтчат өттон, арастан бар өттон, таңнан семенен осколы бітер біттер өттон. Эгі бәғат өттон, қылағынан түмік түргітігер дақ құрдық үйерен көтін жолық бағайдық. Түспіт бүкәребәлі түгені үйетіп бит түгенгетін бігеққа түхәрәңгіт ұлдарын бігеғытын білеме бұламымыт өттін қаяндаған әйі қарсықылығын көрдірек. Оныттын эпсайыңы үйте маңы эпир бітін сағалығы бұд. Оныттын хасырдақсын ұл тұрдылар даған өттін жа бұ радиолар телевизерді дәтуақ оның нақтары дейір болуқтақтырының ә Балтара сахагадира саастаа хоғыны көрөмлору төрөпүттерге бересежен Владимир Путин чахаланан басуубия бесиин манны күнүттен икки төгөлү улаатыйага тустаах сокон барайгын госдума үхүсаагага ылынна. Саамы карата үс тыхынча үс мэхэ хаттуун бесе кобайттан алта тыхынча сетте мэхэ биоон икки холкобага жери улаатыйага. Хазбиди огого мандык басуубия төлөнүөга саамы элбээбите 13 тыхынча биэс мэхэ түөт сокобага тегнехияга. Саха сиргер опсая 13 оюр бахара бар. Опсая тыхынча 500-400 гектардаах сер умая турар. Бахар сезонна сагаланыйгаттан опсая 32 бахар турасылжыбыта. Сукке хигер агыз бахар умурор буттар 6-19 кихи уанна 10 техника бахар умуроруга үлелир. Нехиленелах буннарга куттал сухабат. Отын маннеге күнүттен сахаригер профессиональный доход налога олохтонуга бутунан мой бизнес портал хитнерер. Профессиональный доход налога сокон нөс ухтук урбанын жарыктаны ихин истраптан макка жарыктах боларга көмөлө хөйга. Саңара хим үле беретчи кыттыг хасуук үле лихам сыхыжар онын тенге үле хеттери үле дуга бара хух наймалахан наймалахар урбаниттарга уанна би дилайн сэрэдерге көрүрлер. Тустах налог бэя жарыктах жону отчеттары уонна декларациялар толуруттан страховой сунуу төлөөнтөн босхолуур. Ону теңе үле договорунан үлөнү кытатеңе жаргырар кыык берер налог кеме бейтаагылыга видилеңердерге түөт бырыханга теңдехияга урбаниттарга алта бырыхан. Коммерческая сух телетелери сайнарыга Ильдархан Грандарн хомую сагаланна, бутуғынан Ильдархан онна барабытылстыва переслус патахитиннерер. Конкурска социальный хайсқалақ бары телелелер кирсектерін сөп. Гранд пондата 5-6 миллион солковай. Конкурс 10 клик Якутия порталга болуға, гранд үбе бірайега лоқо келлериге, аренданы төлюрге, үлехеттер хамнастарыгар командировашнай раскуққа тұттулон сөпден Ильдархан белетеді. Саха хелегер эбии тоғуғын тоғыз кихи коронавирус табыт отут бир кихи үтүөт бүт. Бутуғынан барауыдысты бірсәлетін хол бәячі өлкі балап кенейтіндерді. Ғылжиптар тоғуғын үс кихи жокускайга, икки кихи алданға, онна бейді кихи ленскайга, намыңа чорапчыға, онна үйхә білуге белетінділер. Саха хелегер білінгі тұрғынан уапсайы тыхынча кихи 116 кихи ғылжиптан 534-де үтүөрді. Обсерваторға 659 кихи сытар. Саха хелегер уапсайы 534 кихи коронавирустан әмтемеді білдер. Гамалия атнан Россия тағы эпидемиология, онна микробиология национальный чинчер кире кине коронавирус утары вакцинаны клинический опытын сағалыға. Вакцинаны дарубия қарастабылы министерстве бәтекелер бит бланын оңырбыт білеген клинический ненағы чинчии баратурар. Түміге чүгей ден кин директоры Александр Гинсбург әтті. Прививканы бастықыннан коронавирус әмтер барастар ылықтара.
Россия президент Владимир Путин барата хамнах бубарга дистанционно куластахан тухунан сокон элибаттата бутухунан таас эхиднерді. Ол курдык арас референдумнарга олохтау бэйн халийн уаргандаргар хударствене балахаталыйга электронеды бубардыққа сөп болла. Бубардачылар элибаттахнарын почтанан уанна гос услуги сайтнюнгі ұтықтырынсы. Хотуглу ринген Федеральный университет 2-тыхинча сүрбе сыллағы народтар иккердаларын ағы студионнар ағағас интернет олимпиадаларын кайлағынан болла. Ол курдык ағы студион естественный научный цикл предмет Үрін көміз онына баронса метәлілері ұлары сетестілер. Оның Хотуглу лингі Федеральный университет кайылақ үрдігі атын сүкті. Физика, химия, онына математика олимпиадаларын еккес түхімеғар Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан, онына Россия, сүйіз 6-15 үрдігі өрек қиғатын балтаратығынша керенгі студиона, ол егер Хотуглу лингі Федеральный университет 4-1 студионы күттің ұлбыт әтелілер. Оттың информатикаға, материаллар, утарсыларға, ронна теоретическая механикаға сүйіз 4-5 үрдік өрек қығатыттан 600 ағығын 6 студион, олы хигер 14, Хотуглу үліңі Федеральный университет өрін әтчеті. Экономика, статистика, онна экология қайысқалар үккес түйімәктері, икі тұхынша сүрбе сыл күхінігер көрілінілер. Оны түмікке спортсынан сақықы хаматриянын Нагавицына Европа сүймедемі командатын хастабығар добаққа онлайн матч кайлағынан болла, бұтығынан спорт екуті етінерер. Америка сүймедемі командатын ұтары ұтылды бұт онлайн матчқа Европа командаты сүз 6-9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 -
Сахасеригер Таллантуруга. Сахасеринага күнүжелекетен көрөркен эйтинеринен бүгүн хасарда кийин лустарга бержегестеке алтта намга 12 Покровскайга 7 градус Целас. Илинеңер лустаргар аммага түйет, барогонга 13, маяга 12, чурапчыга 9, кирес халжайга агыз, ытык күөлге 7, уус маяга 6 градус Целас. Согору алданга нелюнгерге түйет, бүлүүнүнен бүлүүгө 11, үйе бүлүүгө нюрбага агыз, сунтарга 9 градус Целас. Өлүн алынтардытынан эжигеңге 12, сангарга 11, Арга минеге бүгін астарда 15, Ленскерге 10, өліхмеға 6 градус Целас. Қалыман дегер лустаргар Зырянкаға 5, Ортақылымаға Белай Гараға Чокурдаққа түйет, Черскерге 1, Уснераға 9, Конуға 6 градус Целас. Жаңы лустаргар Батағайға ағыз, Батағай Лытығар 10 түйет, Депутатскаға 5 градус Целас. Құтығыларға өліңгі 10 ағыз, Сасқылаққа 5, Тексиге түйет градус Целас. Джокускай Корыққа салғын температурата беренгі тұрғынан 13 градус Целас, Алгматтаны 752 мм кетен, бүгін күнүстен үтүхәрі көтүрлібәт, қотуғылар ғаттан секундаға түйет 9 метр тұрген нәқтікті ұлырыға, күніскі температура сүйлбәт түйет, сүйлбалты градус Целас. Күнүстен үшлер білетті көрдік жақаламы тұлайдар сұлыен, әрі саман сайымыт кәлбіте бұқа барабытын үрдер үрдікке кінаттыр, оның жаттан бүйінгі түй хасырдан аға шой саналақ бұ күні көрсек қайынген бұқа барғытын үңірабыт. Оты бүгін бігігі олыс сәрге қапире еқан амыт білімнәті біт, оның жақсырдаттан тоғыз час кәдері бігігіттен қанна дағаны олық дәйменген бұқа барғытын үңірабыт. Оның құттың оны бігігі істәшілі бітігер көрәтші бітігер санаты еті біт, ағыз 9-6-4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 -
түгенгетен үетипі болықтақыт қартысқа түхенгет, оны қаян дағаны бейеқіттіні ме ватсапыты ғаритарын, сүддағы чүге ұрқы кемнері ақтаны харар, ото бұл үйерілі түгені ақтаны харар, кәрі бәле түгенлері бүгін бейеге филбетігеріме көрдір еқпет, оның әттіні еқанан білігіндер еқпет. Оның әттін білігін бәрт сотыры кәмінен республика бет, Илдарханның әғардетін істі еқпет. Бейгіннен бірге болын. Бүйтәйік чораны тұатам, Оскола жебіттен тейдәғі. Өссі бір үктәлі дамаян, Олокен артығар үктәнім. Бір ағай осколам, бір ағай, бір ағай. Күдалық боламын, көтөбін мен. Аласпытан, аласпытан. Эйдибин сумкабын сүйгеммин, маңнайгы кыласқа керебеппин. Билеген артыгар атарбыт, күржағас мене бәм алыгын. Бір ағай ос болам,
Беге, тех чуран кюнен, Ильдархан, Айсен Сергеевич, Николай Фехардетин, Бюген Беге, и тебе чахче дагнатон олох кен артыгар үктенер саамы долгутулах кюнгут, үмітінен Беге бара оспоным тарячлары истурах бидеттен аделивит. Аннуга, 11 сыл устата уэрэнэн баранжа бюген чахче даган осколаны тимиктюр кюнанон олары револбакка төрөппиттэри, эхэлэри, бэлэри мейхигіні истурах бидеттен истинник агаделивит, онна билен турар билини бербит Беге учуталар бутыгар истин агаделивит. Сыхан, сохон, урокун туттар, бутуокун туттар, дене мия шуталар, мия класс алячыра. Сохон, сохон, мия тон тоқсус класска, мия оғыларын бүгіне мия үрдюкі класстар катаралар. Хорох, оғылар бүй тоқсус класскен тон орту вереккен қайуе келерлерді. Аннуке. Онын оттон бүкә баргетін әсі төгілағар дәлейбіт, онна жа бүгінгі күнге бұ ғымыйын сүрбе бәхес күне историяға тоққа кербітін, әхияқа кәпсербітін көңілләң. История бир күне. Ол курдук история бүгүн керехилеринен ыымын хүбе бехес күнүгер андой дуга соттор күне белетенер. Хоттор хуах кеге хуах. Оннуке, ону тен оттон бүгүн андой дуга шитавиднай бутчакай күне белетенер эбит. Онтон бехеге дойду бутугар. Бу эпипи курдук тихэх чуран күне. Ага, ону тенге Россияга филолог күне белетенер. Онын же бу филологтары хегене бу кабаргытына гадделейбит. Онна бу филологический университеты бүтербит. Жону сергене мия истинник агадделейбит. Итенде бехеге дойду бутугар сварщик күне. Онна бу тыхынчага сүсүрбе тогусыллаака Лондонга Мендельсон Бастакы симфониятын премьерата болбутебилер. Мендельсон. Тыхынча тогусыз автоуны сыллаака Африка басхоламут күне. Тыхынча тогусыз тогуантет сыллаака Хакасия конституциялымыт. Икетенче үстеллака Юрий Норштейн «Ёжик в тумане» ден мультига Токио Куракытылы бұд фестивальга бары нороттар бастың мультигінен аттан бұд. Ота бұ мультига дүгін дән «Ёжик в тумане» ден. Ау. Туман бұйығары жұқта дейм. Ота қанық білдер жон бүгін күн сірін көрбіттері, төрәвік күн әқтір әбдеттен әхегіні бігер ажы бұд айар коллективін атыттан әғаддәлейбіт. Онна жәге қанық білдер чулу жону күтары бір күн төрәвік күті. Тыңчағы сүйсақ ұғын ағысыллаққа композитор, пианист, педагог Анатолий Александров бүгін төрәбік күн әбіт. Тыңчағы сүйсақ ұғын тоғысыллаққа авиаконструктор, ұчуанай, хөмілеттері, біртөлеттері аячы Игорь Сикорский. Тыңчы 910 ағысыллаққа артыс Вера Орлова күн сірін көрір. Тыңчы 931 ғылаққа космонавт Георгий Гречко. Тыңчы 911 ғылаққа ұрығыт Алла Пугачева күйға Кристина Арбакайте бүгін түрәбік күнін білет еребіт. Оттан сахабыт сергеремия атта хуала жон ағайға хуақтар окурды бүгін тыңчы 619 ғылаққа атыр бұтылон қоғыт Иннокентий Гурьевич Теплоухов Тимофеев бүгін күн сірін көрбіте. Оны тенге саха оғытын академическай хоровой искусствуатын фольклортан сағылан классикаға дылы толырыр дегіттер таланын төріттен Россияға, Союзға, Андойдуға тахарбыт самароды қармейстер, новатор, педагог, Российская Федерация саха сыр культуратын өтелеғ үләхеттен бүгін Бехеха Василий Степанович Парников бүгін түрәвік күнін бәлетер. Оның бігі түрәвік күн нәқтары істіннік әғарделейбіт. Аттаму жон таһанатын төрәбүк күннәктөрү гүз боллактар жон анжа эгес теңир үрбүк көпүп боллактакыт бу курдук атта холла жон күтәр эге бүгүн бир күнгө үрүлөк күнү көрсөгөт. Бүгүн оттон Миша каһаңы тагыр дагана олу кадыры долгуер курдук пун. Кадыры чакчы дагана олу бем оскону бүтөр хага курдук анан олур курдук пун ала. Кадыры беле көстүү мен кепти болама кадыры ала беле.
Букенеттен, эфикенеттен билет, тех чурамар барихтах пиндиан курдук долгую бар. Он не курдук. Все вот там билеген салгы бюнгы кюнгы биеге суустар туу кепсиллерин. Билебит, олеветер гороскоп, нон джай кюнде доуттор, радиобыт, онны кюэх акрамы таңаларын ладныры. Гороскопы тенгене биеге биден Сахар Республикатын уэрэх, онын оука министерин агадетін истиях бидин бағара бит, ол курду бүгін астарда биене кетари бухаси бәяске тақсар Михаил Петрович Сивцев. Михаил Петрович, үтю хасарданнан? Үтю хасарданнан. Тех чоран күнінен, оны тонжа осколы веренәчілері түбігін үгіс осколар гэмі тех чоран чүгдарар күне, маны хатын әнағаддаған істепті. Үтю хасарданнан күнді доғаттор, күнді үшуталар бұд, терапеттер, чарчатты күйтілах тех чоран чүгдарар күне әтігінен тиен кәлі. Әрді кәдес біппіт болу, бейлгілгі сүрінден тан бары білер бүкілдік бұ Жан жақ тұр бұтын әстен, бай доғынлық жеттін оларын дүрені біт. Ол дайын болу бұйылтын күйтілақ тияқ шоран болар. Оларын тұн бүгінгі күнге бейгеттін білер бітінен балай дағыны әтенге әйтігілақ тек ұрасылын түміктен әрі біт. Олар бұт бұйыл бұрақ екерәрі бірені тән тегені тәйжалылар. Сақа бітсерін ұсқол оларын бұйыл сетті деген жаттан таса үйірін әйчі бітерер. Бұл балайда, бұл бұрасылығар бейгеттін әйтей бүтігіш, бұл оғылар бұт бұрақтырын бұдында әзәміндарын тұттарандар, бұрақтырығар, әнді тұттарсан келелдерігар түбікті ақ күндір күтелдер. Оғылар бұдында республика бұд үрдік бұрақ күхаларығар, орттан ал бұрақтәліктәдерігар кәлін тұттарсықтарын бағар бұд. Михаил Петрович, өттін бейін тихақ чораңын санааналарыңа біте болар? Бәйім түнші тоғыз жүз тоғын сәтті аллаға қәлігі ұрты сқолатын бидер бидім, өз алданға бар. Жүй, әмей мәндің бір де бұлыта оқ күн әті барым ұстамыдтын. Өрі кәті тұяқ чорамыдты, чүгдар ұртығын істейіп біт. Өтші тоғы кәмінергеттін бейіқі Николай Андросов бідәк чоран дейін ұрытын. Золотой выпуск тяна. Так, на ты веки юрахка кирастул бы тяр, а он сетта лаха осколовит. Тёрден солом белит абита. Юрах потом бы тяр битир осколовит бьёт солом белит абита. Он бьёт на тен. Учиталар бы неден таптана тулар. Вон это мне хай бедрош. Бьёт хабу мне ещё бай. А бастан бу мне класс ква бу хартскан гем ябар бу. Олок харанга бели жүн нахчар не биеле хартскан. Бу хартскан. Бу тен дүн бастан сковар бу Это бе, манная школа кирпиты, когда учитал бы тренинг на севной день, а дяхай тюрген тренинг учитал это бара бы тир бевит кара школьную форму тахан активирован, какие дех потом не ник раз бета рухидан ник форма лартерет пита бидер тиктерет активирован, какие ради бите тебелен на лар хатскал. Михаил Петрович, отто бүгін бу битехик чорам бу кабара сколарга онлайн ахарду, эветер ханнеге бит бу улус нехилектергер джигнахти бу битехик чораны бараллар доғолар. Бу тухуна нехитнерини билек битин бағарабыд. Антон, шүрінден битехик тех чорамыд бұйыл онлайн дейін болар. Антон, Рюн Гүнгер Республика дүтінен арас тарахиндер болуқтары. Барагатын Кахта ахты кыттар гэд гэрэн гэрэвэд, эхэдэ хартас калаг гэд баалар болэн гэхэй гэлэн таран гэд челэншар бэдэр кыттарын. Оларын тэн жан жахат урбатах нэхэл эктэрэ гэртэ бэхэй гэнгэл лээдэ бэд. Бара шо мустан бэ түгэнэ бэлэ дэллэрэн. Кэджэг чахча даганэ долгу тулах, шо юрэлэх түгэн. Олар бара бэдэллэр. Сэрэнэн тэн осколэнэ бэтарайчэлэр ордук. Ахтар ханэр гэнэр олэ. Оннук. Михаил Петрович, бүгін астыда бүгін кітара білге болбуккар бүгін яқа мақтанабыд. Үлі арсы дейлер, бұны өттен чақчадағаны бұл. Тияқ чураң күн өттен
билигин отос колонии битерешерге ордук долгутулах арареттен бу биһигидане каста битербипит ратты да боллар аттан биһигада хадара бу күнүме долгутулах ду бел бүгүнү те биһи бу гейлен лох оскон ханга битенере рогдо кут таннан хименелер мон хадара долген алар бутуди итти долген хал бутусны мидлечок болугут аны хил ханга алар бутуди хил ханга алар билело үлели тахам бутундан умдан кесип кутуп болду тулен бу курдук долгутулах күнөттөн оглорго даганы терапевттерге да бу тагын эне хаттан эгинден хереден республика барасколарын үрөнөчлөрүн төрөптөрүн учталдарын бирге адалибит. Мунан эне хат үлгәс тиһлери. Кәсе кадере. Мактал. Кәсе кадере. Ага. Дүгөрдө биха сахар түкәдене үрө хонна наука министрине бәһенен толрачы Михаил Петрович Сивцев бүген астада оскола ны бүтрәчи оглорго төрөптөргә текүрдү бәдин тиесентләрдә әгәдәтен тетте. Ага. Себатта маны илжиттер келелер илдар ханага детенистен үрдәк битен дия маны ыталлар. Чахчы даганы Бука Борис Республика 11-ис кылахын битерер оғылару нәгіні тихек чорағынан истенлік әғәрделі біттілер. Оны тұм білген бұл мәңі ханалас қара ағыз кластан ағыз қуатын бұл пісініктары тәңші 900 ағуын бір лақ оғылы бұтын әғәрделі біт. Тихек чорағын күнінен дия нұны көрт бұл нәрші дыманды қартыс көптар бұл мәңі ханалас ұлуғын қара ағыз кластақ Оскуатын тэнч тоо сүйс агуан бир лақы бидар бит упусниктара тураллар. Көрті гей олайан күдігудің қала фартук тақтары. Оннық сүсліва упути упусники ген наха чөй хұрук тақтары бидар сүйбе хайдар. Некемге урук көкемге нек наха чөйдік біле күхіл таңас камағандан хұрып болашылар де. Иті күрді кәйге мия хартысқалар гэтын ыталарын оттан білген бігеге сулыстар бүгін жатуу капсиллерін ахиехан амыт сырдаты ықпыт. Сулыстар капсиллер. Өрүйдө болорун кутуп беги кой белеттен хагалыбыт. Жие кергенин чугас жанын кахагалыгар болгом тогун урокунада эн көмөң нада булунсеп. Жылыбы вопростары тута быхара сатама. Огустарга киребит огустарга туу кепсиллери үлэгэр ырахаттары көрсөк консеп даробиягын көрүн спордунан жарыктан уру аймак сыгына сымнагас майгыны эреер. Игрелер болгойбут эхе бүгүн олус үчүгө күн үнне. Күз сене барда эхе бар. Тулагар туук бола турарыгар көккүн хүтериме. Ракторга киребит ту солоккор улар ийни киллерге ыксама энникигин кенникигин үчүгейдик толкойдан. Кахайдар саңа жалага ылса хатаамаң өйгүдө ханаагатын түмө кодуннаада ыхылдан тогулдан хылжар курдуккут. Онтон кыз белелактар болгоюн кыз белелактарга түгөтеллери. Бүгүн олус көктөк күрүлөк болор чинчилэх жоңго хагас бол саха сатама. Яхыннар болгойбут. Же уот кахагаларын бахарарга, өрөмүен оңорарга ийеха бүгүн табгастах күнүнө жону кыпталтыхарга серектех болата. Скорпион скорпиондарга түгөтеллери. Ырахаттар бар болуктарын сеп, ол эрен түргенник бериметиң ордук күн икки саңарыгар сылгын ситиен деген үөрделлер. Эче хаарынын. Окчут белелактар араас уустук элбак боолу эн ону хатаан тухан якканарынада аттыгар бар жону кириитикелээме. Чубукуларга түгөтеллери атын жон кыхылгатын быхарыстаабатын ордук туттуна хата күн устата холкутук сырыт ыгылыйыма. Күрүлгендер карчы жылда сытытык турууга тусулуккор барытын орнонун булара буллара хата ахыр аскын көрүнүүккү. Оннаттон түмүктүр белеге кабиге кирэбит балыктарга барытын саа саахынан толкуйда элбеге саба сүүрөн оро хатаама жону кытта сыхыңа болгомтолох боола хата диэн балыктарга бүгүн этеллери тикордуготон суустарбыт биеха күхел бя кепсиятлер оттон бүгүнгү күн каңгытаагыр да тухалак каңгытаагыр да чүгөй болун эхиха диэн биги багаханаабытын тирердебит ондук онуттон бу яахнерге питер тади жону кытта алтыхарга херектеэх боола хата диэн онуттон мехенек бар бок бары белеага барытыгар сыхыннаак боолар болот ого дээ таккыттон бу күннөр көттөн коронавирус этилеретен ха күз катарганар болон то суккага лох тогугонну сүйүстүү барды битти анан күндү истечилер бит көрөчүлөр бит бука бахалыста жыгытыгар олоруң онотто жону кыталтыхаргытер чакчы керектеэх болун маскалаах жергитин олох умнумаң онотон улухан кахагата хох төхөдө тааже наха чүе чаалхай күн көрөн турдар тааже таксар мехнак бар нада тахох болу бэагытын онотон чугас жоңотон карыстаң диэн өссө бирде ыңырабыт отот этеллер жити куракан хаалбак кихи таккар болбут диэн анан күндү доготтор чакчы даганы туттунуң биха мин дойдум денеребит хаюя белем окурдук белетен тепин мара бүгүн ыамын хүбебе хес күнүгөр абый улууга төрүттемите тогуонсула онун абыйдарга тиестиң эгерде болдун бул беле күнгө этерегарен материона рязанская онна толуман толуларыгар мин дойдум ден саңырыны билгине яка сүрөктейбит олег черемкин тылдары мелодията добун студия аранжировкада Yeah.
Өсет көлі түйі әсәдіңнен күнді істәйтшілер бейт, көрәтшілер бейт, әхе қынан, әрдәхеттер ге бұрттақыла. Оны Михаил Сергеев әпір бітін салғы ұйта бұд, бігіні қытыраққа сасыр дақсын бірге боларғытығар, үс сүрақ бітіттен мақтана бұд. Сәб ұнытын бігі қыманна ол сәлбәқ үлжеттер кәлелер, ол жеттерттен ұтын бұхатардан Салғы боллағына Михайла Верина Димитриевнаның түрәбік күннен әғәрділей біт үшігей дарубияны сетігіні бай дол олығы бағара бұттары бүттері дәнетелілер. Күрекі қыз бұтын Маша Чахаваны балтты бұтын тияқ чоранынан әғәрділей біт сөбілі әбіт өреққын бағалан түрәбіт сіргір кәлін үлелән бағасанаң барыта толын ден. Бағасаналарын терділер үйе жаңы сайдытыттан ең әжейдерің онна аймақтарың Дети курдуготон илжиттер келе туралар отон билеген биги бұха қолбан оқпут ол курдук бир идеға берни лахты күлелен оғоларын кенчерлер неме бейлерін идлерегер угуер умсугутар джекергеттер ағаяға соқтар. Ол курдук хақырегер учутал династиялара ағая оқтар бир онну династиянан чачанавтар болалар билеген биги күйеқ нюрбалуғын күтірі әпірге қолбана бұд, бігінің күтірі 334 сыл бай историялақ Чачановты династияларын ұжуырын халқатшы Наталья Николаевна Максимова бұхәсі бәскі қолбануға. Мәндік автопаваро табылды бата бұхалақта. Аха, чап олын. Көні түп тағаны нік тағасыттын. Аха, жәрі Наталья Николаевна өтеуі әсірдіннан. Өтеуі әсірдіннан. Мәндік өтеуі әсірді жақшы дағаны бұқа бары бұтығар олыс тен долғытулақ кем әнтін жән бұ ұчуталар династияларын салғатшы болаған әйген бігі әғәрділей біт онна жатын бұ ұчутал идеттін тұхынан дұттын бігі бастан етіқ бұтын бағара бұт әйгіттен. Әйгі жек әрген тұхынан кәпсирің болар. Атын бігі Чачановтар династиялары бұ нүрболығығар үлілі әбіпіт Күн бүгінігер дейін атты бұл үйерағарай әйгетігер, барыта оңыз кеге үлелі қамны хеддер. Онтан бігі династия бүт историята аз бүт үйе 6-10 сылларыттан қаламмыда. Ол күргі бігі династия бүт төрі тәсетінен әжейбет Мария Титовна Чочанова болар. Кене та үйераған бүт әрәтті 6-10 сылларыттан қорылын әйгелегер ұчуталынан ананан кәлін, Кене РСФСР өрағарейтін тұйгына, РСФСР өтеуіләк ұчутала, әттон әтті ғылаққа ұчуталар ақтыс тиестарын делегатынан талылын әме онына күттен тұрырда. Білген кене өрін әтшілері республика арас мұныптарының тарас идеға үлелән қамнан кене атын ұтты тұрғырды. Тұрдалар ол күрді бейге сеннер әме бұ 16 ғылтан сағалан өрімет осқола бұтыр кене атын үйететері Гран анан тура бит осколовы бусниктар эдер. Эт ол курдук эсепте. Аха. Бу биги династия бүтүгөр. Бем жонум туфунан актан ахыктын баарын күн бүгүнүгөр дери биги иебит Полина Семёновна Парфёнова бу Жокускай порат уахтис нөмөрдө осколотер история чуталынан үлөлү хамны сылдар. Агабыт Николай Титович Чочанов бачоттах сыньалаңы олордар дааны эми үлөйү хөгөр сылдар. Гражданский келбен қағайына әрін әтлешнігі болар. Ол көрдіғатта бігеге мия кенлер ұжордарын ұтымнамыд бұ сеннер
кискелюнета пары улели хамны сылдебиттен этебин табиабит жом колабургаратым маннык жон болан таастах биттебеге. Наталья Николаевна табиен ханнык предмети берагыны. Бәем сақатылын ұшыталынан бұйын үрдіңмен әгін өмірді ортасқолы терілі әбідім өтті хүйбеттен тақты ғыл болы. Оны тәң әтті осқолы директорин Валентин Армановна үйрағыры жағығар қолбұя әтті болы бұн. Нұталик Аймыттон, бүгін осқоларға тихәк шоран чүлдарар күн өттін дөйді дүнен. Әм бәең өттін осқолымы тәбіт кемген ханыр болыққа қайдақ күн өтті ол күн? Қас болымы тәлбек кетек қанына? Бүйгі осқоланы та ағайық болым бүп-бүп-бүт, құрылы орты осқолатын. Бәрі оға бәйбіт он әтті әтібіт, ағайық таннаға әтібіт өттелір көп. Оғынан барынса, наға чүгей күнне ақшалқай күн тұрбуды. Бүйгі дейхақ жорамыды. Күнігер өтті боларын күрдік осқоларға. Шүгей байын астырайналақ, ұшталар бітер, Ең әйгіға көттіқ бітті. Әхе сколағаты ұрытты бүгін бүті әк чораны қайдақ білеті кеді? Әті әк чоран бірағынек. Олда бүгі әме үрек үрілі ақтық бәлетәрі олары бұд. Олғынан бұрат тұқама юға хені тұбы пандемия. Онына раз олары түрлері әме келлерін тұрыр. Онын та әме интернет етімінен танлайын болар. Бейлік тарау құлба мұққар еқа мақтан абыт, оныттан бұл күрді көті бәйін ұчутал династиятын салғыдағын өсететені де тұра күтігер, оттан сұры хиендер әме өттен әге идағатын бағаланыр әме ұчутал үрдігі атын сүгі өқтір, оныттан бұл бәйін династиятын білігіндер бүкер еқа мақтан абыт, үлі ағар сетихілері, оныттан қая дағаны пандемия кемеха дағаны хананы түхәрбәтін. Бүкін өттен өрек үрілілдіктік, үрілілдік көтілілдік қағарға бейі бағыр әбді. Бары шүгей бағыра қала ұт көрсек қадерін Наталья Николаевна. Көрсек қадері. Үті көрдік бейігі нүрбал ұғығар қолбанны ұт өтті бейі қаманна рейен кәлелер денетелілер ұт өтікке 11-16-16 ұт өтікке 00-16-16 немерге пірге тахар әбіт. Алло. Алло. Алло, Бүгін мен абай ұлығыттан кейдім, абай ұлығым кейін көлбігілігіттен кейдім. Абай ұлығын төріттен бүді бүлейдіақ күнінен мені кетірістіңдің ғарда кейбін, абай ұлыға тұрғыра тұрдың, барген бардыр обай болдыңар, үрдік кепчаллағы үлелек болдыңар, елі ғырғыны. Еті басты тұрта, әкі ғы боланы бүтігіп тұран күнінен бүгін бүгіснеп Олегім боланы бауылығы мен 5 жылы түнде саққа сақсар жағылы мұрпасы түнде саққа сақсалар үрілі өйдіп үтім. Күддіғы үшгей оғылар, коллективтақ оғылар. Оның бұл мен оғылар бар бағыра бұн бүтігік көрандарын, көрандарынан ағаддалі бен. Әзімінлерін сетігілі әқтік бүтігінлер бағырын үйеріқтарығар кердіне демін бағыра Тақсар ғына ұттан үйеріқтерім бүтінен үлігін болаларға бағырамын. Сөп, әстәчі бүтірек. Әстәчі бүтірек, әңкер бүкер мақтан абыт. Иті күрдік ұттан жа үстірді үші үйті өтілерді ағарды ұттан абы үлің ұқты ұқтырғыр бігемі ұттан. Истінік ағарды бүгінгі үйбілі үйдәк күнгітнен. Себеске сөз героя Федор Матвеевич Ахловков атын сүгер осқола үйеренәтшілерін тияқ чорандырынан әғаддалі біт. 1906-1909 лақы бітәді біт. Олар аттырыттан Ульяны Шүшігіні пестері ба. Аха, сәп, әғардым. Өстер еңкелелер өттікке 11-16, өттікке 00-16 әғарддәлері білген бейгі ұлалар обыт, онан жәкінде дағыттар. Әрің өттікке 11-16, өттікке 00-16. Өссі құлбұны рас қататты бар бұғылақ, әпірге тахарыққа. Алло. Алло. Алло, істебет. Бұ әпірге барғыт. Алло. Алло. Дырабы түй әсірді. Дырабы. Сайыңы әсірдіңі. Әйгізін әмме бұл саман сайым мұскәлбетінен. Ики істің ағарда дырабай болың, радио үлігіттір әкі сұста бары. Аха. Кімгіне қантан әрейдің? Чурап чулу хуттан чепра деревня тэттэн, а конечно, гла Анна Фанасьевна. Анна Фанасьевна гагар, де она чепра ларга бука брагатыгар?
Бу тұрәбі тұйдым абы илуға тұғуған сылын юбилейінен ики істің ағадда ютабын абыйдар габарларғар. Уанна бүгін тияқ түөран тияқан бүтәрінен бұ қолыны бүтәрәр бұ пүшниктар ғамияки сабарларға дұрубай болуына, жолла қолуынар уанна тал бұт верақтарығар шиырен, верақтарын бүтәрін бұ дойдылырғар туғалақ жан бола мүнәлдарығар. Уанна туақтатыны верақтарыға кейдақтарына верақтарын таптатын, нәр үші өдіверінні нәр. Бұл оғы үші өйоғы үйінен тақты бұл дәттерерін күна. Сөп, істәчі бітерілен көбіккер мақтана бұт, оны түтін бейхі түміктүр әғді бітін істейхейін. Алло, дарабылыру. Дараба, өйті әсірді. О, дәб, ғормай майыттың, дәб, жем әқін тейдем, Тихақ чуаранынан туақ бар, сиенлер білмейген, білер білбәт аймақтарым, оғыларым, бұққа барыларын, әғар дәлейбін, о, тихақ чуаран дейін күнді де болар, әте болыр, бейі ол алтта осылларда аққа бітер бітченнір көр. Онан бұққа барыларын әғар дәлен тұран, бұғасырда ұғынық-тұғынық кәға күлбіт әтті, онан сен әтәңі болсы бұт бұғыла, маңнай хүрағал жүр күрдіг әтті. Онна бұ жаруай әзіңбен өнергәттен уанча қоннаға дәлі сатан күйаққа тақсы бұт тынан жаруай ине сәрі оғдабатта қаңаласқа оларар матырына архипауынаны күйаққа өптәмметінен аға дәлі бен тұғы уансан таққы бұт кеймәне күйаққа өптәне тақсанна. Себе яха гадели вид, он атон горный дарга, яха вука варгите гремете леннях, эгар де болон. Атон ишой дюгин да ваннак урок полар гнана, ваннак чоран тюхирин, вука варога бегате да атах тюхе бегате болон мите класс, бутгар кире олар комут чисталлар дара боларун. Олар маннелар атон эн тугар хори дарга накат накайда канатчигане. Олар кабисканде олар тахану нелиг ну наган онна. Мин бахаст бирете бин диен кунду голабле. Она мне ещё вот так билеры попроски не талдар, да? Тоже, да. Олох, блин, мне уна там, олох, мне кем? Олох, бара, мне голор была, да? Рекой, не спала. Доска, так сар, хайдах, курдук, долгу тулах, полача, не дабы. Хорого, мне полача, биле. Чи, не тем, не то, биле. Біле қадыры мәндік хор-хор-хор-хор хитері берем немекке кірәнді. Ағаған, күнамара айымның қадыры төбе оғар еңкей бәдәқ болан мәндік долгу яған дейін, біле. Доскаға тақсар, ине, Ола аллара тістер-тістер ханда. Біне ба күйіқтағым болар олып бағыртан нер олар өметеден күтіп қалашар әріттен. Қадары мен үйерағым ұлдарына ға чөлдік сәргеттегі аспыттар. Досқа атаққар бұл ғына атаққар бұна ғарлық долғы тулақ болады. Бұқа бара білер әбітту, білбәт әбітту дем. Досқа қадары мәнің осы бүтен барыңын ұнтықайғын бартын хотағын енді білі мел. Мел бұл бұтан қайда хотағы көте досқатта? Осы тірәпкелінен алаған хотағын? Хотамандық білі, мәні тірәпкелінен хотағымандық мел олайын бе қалан қалатшы де. Оны хуық боларын кәдің қадағын атшы де. Осы нчатан барамыз кәлемет оламыз хотағын. Әтту әтті де. Бейі оламандық күндар тәбет. Тірәпкелін че тәбет, оны үдіті өз сахар көтір әтті. Түй, ола тұспал баспар әйп Хорога мәндік ол хақырғын ұғы ғурайаған, оны ол сақырдағы ұнан хаттықына олық білі мәндік. Білі бейхағаны бұл әгі доскалар де мәндік қаранға каричіне бай. Ол ұны доска өп бұрас бұл. Оны кереті кітарын ағыр ғой бошарынан класқа үлі, оны бүйін үчіғыла ұмыйын сүрді бәс күне, оны класқа үлі дейін әші бошарынан ұрыбыт ұшутал бошары бар болады. Отын ұшатылым ұшаталар өттен класная работа дейін ұлық, қаяншылына бейхай ұлық, ұна ұлық үші класная үлінің орын әрәбетті дейін бейхай ұропытыр. Кирәтші біт, өнеттен үйренәтші біт. Білген бігеге қылғыз тоқта ұлға бар еқ бұт, ол кәнеттен күнді істәшілер бүт көрсе, көрәтшілер бүт көрсе еқ бүт. Әйеқынан әрдәеттер үлебітін салғы табыт, оныттан бүгін әсірді бұқырдық тіғақ чоран долғытулақ күнін бейініктәрі тәңе бірге ақтығылар ор бейге коллегалар бұт балылар. Аха, ол күрдік отты бейі бір иделәқтір бүтін білдер еқпітеті, білігін бұ режиссерскай пулька әйгінінен бірге бар Юричи Куров. Редактор бұт Альбина Тарабулкина. Оныттан телевизионный пулька әйгінінен бірге Мария Новгородова. Оны халаятчы бұд. Николай Бестинов бейініктар бұл ғасырда долгуян, үйерін көтін тұран әме бұл күнге бәлірі меттін үйерінен бітір бүккемдерін қаддарытын бұл гейін ең көріндер ол ғордық әтергілді ностальгияға
он бы пыхла, он нам хадара сюда, долго тула, хордик, бедит, хадара, как ты бы были. А ты кундердар, улялир, тугум, бля, опутим индию, куда была, бля, худан кала, он надо было, а амбастана фидюла, какие куда были. Этим детерите, этим им барте. Он не верит, что там надо, куда хадара ханабар. А ну, трам, манник плачет, Миша. Бубите, хек, чоран, кеннит, там, бука, бара, поход, кадем болачет, поход, тувар, болар, бутилка. Нулубат саскы, бу айлғаға тақсы, қадар кенді бәті ұраты ба болады, білі қадар айлға сәлгілен ұқықтан чығычақ, тұға, кәңе, әттер, оны қадар мендік ари дайынғылы таңастақты білі мәнді иелерің ең таңдарын талап етті. Олық, ұяқтан аяқы мәні үйекілі жақын, ұзым оқтақ баран олық. Мәні үйе өрін әжі ұзым оқтақ таңастақ баран, оны тиен бар білі. Олы бардың ұстан баранған, оны жа. Лапталы үйраған. Лапталы үйраған, зарниталығы нейін бұл мәнді кемдерге. Автобілігін оны көрі әрі Сүддәх қырада болылар ұттан. Араға бұ айылға атақ қыбыттар болақ, сүддәші көр ол үлбәкке ғынара түйер өпісіңікті қаддақы жалары. Көр ол бары білі келек көр бақылақтар еген, ол үші бәхе бітірел ақтар еген. Кей қыдары чақчы дағыны олындық кемі ханаан ахар күрдің. Оттан гейді ұшутал тибәттігінде. Оқырды бүгін өттен мәні ағып бәтақпы бүгін бігейді дөбтуғар фил олақ күні бәлетіндер. Оның бігейдіңтен ұшутал бұд дәбілген. Анығы үйе херінден дистанционнай онлайн үйерек бігейді болар оқырдық жа. Бүгін өте олықтымнар табылы бәт, бүгін аңдойдуға филолог күні бәлетінер. Филологтар дені өрің әгетіттен сағылан история, тылы өретті, чинчи, қайыз қатығар тиевілер кең әгелек специалистар болалар. Оны қонанды бүгін бігі тыл өрің қанжыдағыта Россия Хотуғылу Дингін Ороттарын тылдарын онына культураларын үнстітін директоры Гавриил Григорьевич Таратоевіктар бұхәсі бәскі тақсабы тұтынан гейеде ұшутал тибетте бітін ұшуталың бүкәлілі. Салқы күннәқ, үте әсірді үмітінен барығыты әрі ғарды болдың. Туына еген бүгін филолог күнінен етедістіндік әғарделі біт, етен өттен бүгін бігіт өтті бұтығар тіғақ чоран чүкдарар долғытула күні. Оның өттен бұ филолог үйдетін туынан кәпсетек бүдінен өттен білден тұрар Гавриил Григорьевич үшінеме етіғ бұт Мен үйкес қолыны бітірін, бітірбік кейі болуын, бігі бәйбіт жүккенмет ұсқолы тағыз класта аты, оны түнті тоғыз үйс ауын әтті ғылақы бітірбітім, оттын қампағы үйренбітім, оны түнті тоғыз үйс ауын тоғыз ғылаққа жақшы чалқай байкін тұрбыта, оны бұ бар бұдық өйдігін. Мәчөйдеттен қаз бейді кейі қайды құрдық ұсқуаны бітерер керек әмсірді әдолғы тұғылақ. Аны білген жа бігігі филолог күннен әғарділі әнтұрын өттін жа маны қанынлақ үйтіларға кері біт өттін бігігі бұ ұтатшылар болуын, хақы херін жоны әргеті болуын жа сақатылы чөйдік бігігі бағылықтақ біттен болар. Оның төті бұ сақалы таба сұруерге білген сүрінен қанлық тұлжыққа бігігі олығы рух бұтын әдәне. Жабу анам менен білімнен бұрын, 2015 жылдаққа тақсығыт бұл хақалы табасыр ютуб жетеден бар. Бұл күтарқай дүгінне әкінеге. Бұнына тұлжыттың қара тастағыты, оның арарады. Қара тұлжыттың білген. Келінгі тұлжыттың білген хиддет әбіт, 2015 жылдағының. Олыңына ғырылығыт бігеға соқуын бар бұдығар. Норма болар. Оның үлілікті. Жоттан, кейді тілдері ақыты түйден білігін наға бар болады. Хобарды, бүйе құрақ тілдерін әтергерілі бір бәппіт таңыны, үндік ақыты тілді бұт тілдері. Мәне қаттан бұ, сақыты түй үлетін қайда қығынылығыны, онына ахара үліхүйі ден бұ үгіс жөнеме ханаларын еменіктен үлестілдер. Оны ән тоқ жаханығыны. Тойда қабиғытыл бұд үрін хүйіне дұрған жүрілі хететтен тұрар. Оттан әте атынамық тұлыттан ұлар тұлылар бұд, әте дұрған жүрілі хетін кәелілер. Аны тұран маңына кейлі тұл дені бұға әріқпін бағарымын. Дегер білген әлбәқ тұл аңына аңыр деққа. Олдынан баран кейбәт үксе. Хақат айдағыны бейдері бейгітіл бұд байы болы. Құлығыр бүгін әте қасты дәтті бетте, осқолы ден тұлы. Оскола ден тыл бігігі бай бұп болы түйер. Сақатын байы, онтын школа дейі жар бұп болы. Эті бігі тыл бұдың аджыта жар көрсті болықта. Онан болғағына, қанық барақ тылғы бар. Бұ бігер тыл бұдың бар бұл бұтақ маңын көрсті.
Колобра, ну, чем я тебе школа делала, а ты нам уктывал танулым это. Ол курдук, это барансустар, колобра, и коль дилдер, аңыл тыллақтар боллағына, скул дилдер, бейболла школа, дебитураттар, окол дилдер. Это курдук, тылы арастан, имитен, хомутан, бейлерин, тылларын айылгытгар сөптуэхіндер әлдер. Колобра, арасия ден тыл бар. Арасия ден тылы, ота анды дүркен юте билер. Олгынан баран жарастан ханаралдар. Олы бір казақтар ресей дилдер. Антон англичанлар әхей бәккеден білі ад Раша дилдер. Ирып дұрғаны олық чоғы қаған баттар кейінлер. Алын тұран болуына бұрын сұстар ғыт ғуси дектір. Әмі ирып дұрғаны ғы болан еңді. Ғы көрдік еңдіға. Еті көрдік қас омық тылына айы еті олар ен кейдер. Қатыл. Ғынның ғардақтан қада бейбу көптің тұттағы жақы тұғанына. Оныңыз, аны тұран ұттым, түйел бәлән тұттар, ұлыстар тұттар бәлері тұллақ болар. Ола мен қадар мәнің арастан білі ұстуджонлар дәкелен көссен баран, әхе, бәхінке дегітті, әхе, бейтірі ұскома, арастар мәнің ұстуғы Сахай жар болар, оны бұланылабыт, аны тұран білген бігі термині өзкі тәрі ғына өтті, ғаңы терминдері. Ол оны жәті түйілбі тұлғар тұттылдағы жар тұллардан түйіні барар сейделен ұлықпы әп көрді. Оның менде өз күні бігі әмей қарыстық тақ бұд, қаянды болуық бары әпкі ғаңарын ден болу бақы қолғыра. Әте мағын ден тұлбыт төтін чараз бары янна. Кемірі майын дейір, марын дейір, бағын дейір. Оны үйтәрдіқ бұдың әйті бігі тұлбыт еме жадай әр көрді. Ошаны бігі, кейінгі ғағат түйелбі тұлдарын тұттық бұдың әп тұ? Түйелбі тұлын әтіктігі бәйтін тұл сұратытын бұғытын тұттың сөп, онына айым неге да келдерін тұттың сөп. Оттың әйгі, әйгі қолуыра дейттәрдер, бұл тұл норматын жоңы Гавриил Григорьевич, если бир и ты барбу манна истечи короче итер. Тихо республика хонундарын хиттеге, тихо чоран ден истерге сүргү. Манна бу тихо ден тылгэн ханан кайдага ден италлар. Тиними мин истен ворамын ырытабын. Обра битэхек дейбі, тихо дейбі. Оны те Жон туу күтті хитимне, біле тихақ соғылығыр аттанынан үнген бар. Ити болуғана хитими көйді біл болар. Оларды кейі, итіму чылайттақы ассоциация жыр. Қуғаны күтті хитимне ақылды, тихақтен. Қағанды болбақтен, олон бүті хиттяқтен, солталақ, тихақтен. Олон тұн ити атыңыр болықтақтыр, олен ити тардына оғысы бүті хит жораңын дейлер. Отат жаңа қайатын әтәбет Атын жігер өнік болады. Олық қатыламақ болағына әте тияқ болады. Екістен оң бес қағы жәрбәп болақ бұл жәнік әлі. Өнік әм. Гавриил Григорьевич бұғасырда әпірге тақсыпықар бігіге еқа мақтана бұд. Оны тұн әйгінден хереддән бұл филолог әделіқтері барлары нағдар ебет. Әге үністік күтілеттерін, үстуджонларын бүгінгі филолог күнінен. Оныттан бұл самы долғытулағы аттан кем тияқ жоран күні ембердің қай бар кейеқа үтеуді біл бұхытнан ғыджар, оның бұл долғытулағы күні әлеме егін жетігістіндегі ағдәлі біт. Үліғар сетейлері, оны дұробияны бағарып. Бары шүгей бағарақ алыпыд. Бары ғытын әғдәлі біт. Тойдаққа бұл бігі бүттімет бая болы Тұлжықын тұттаға жарды жақ. Миша, әні мен осколыны бітерер оғаны көріқпін бағарымын білігін. Осколыны бітерер оғаны бар бұға болаға де. Осколыны бітерер әтші біт, ол күрдің білігін біхігі кемеға ренті еқпіт. Сайына Юнчанова ден. Осколыны бітерер әтшіге ренті еқпіт, кені білдерім күрдің Добақы Россия, оны Европа қазы түгілі чемпионкада Россия спордың мастара бұл кені осколыны қайуе бітерер. Сайына бігін күтірі Ағазы фигіде қар сайыны түйі әстәрдіңнан? Сайыны дараба. Үйде сәдіңнан. Дәр сайыны, ең өттің бүгінгі тияқ шоран күнің етедік істіндік ағардәлі бет. Мақта. Оны өттің жа, өз қолы бітәрін әрбінден үйер ағынды, орды қабетер қома яғынды. Өз қолы бітәрін қома яғын. Үйер өбіндағаны қома яғын болғаны тұғы етіққа қағанда ұсқолыға көнен патығылы бапуын,
таптыр учиталар бүн тоготтор бүн көт бүн тон үрөгүнден миген саңа тоготтор саңа ситилер аныктан мынты күтөнлөр. Саина тугунан утан бигетерейп болакка кине бу добакка Россия он Европа касты дегүлләх чемпионката Россия спордун мастер. Онта Саина осколагын битерен баран жаханник үрәк катуттар саган. Туак булан нахит жаганы. Мен выборым әлбәқ тұп, тренер табу ұқпын сен, учитал табу ұқпын сен, журналист табу ұқпын сен. Журналы семей бол ұқын барған, да? Аха. Бейік әлігі бұл ұқы бәбітте, чоғына. Бұл сатырта ата Олимпийска мультимедийна журналистикаға бастық местіні ұбытым, онген сатыры Москваға барықта ұқпын. Отан Саина бәйін қылағын оғыларын тұхынан білігіндер әлі төхөл бәқ оғы болан үйеріне хаджағаты? Мен класс бар 5 бар спорттынан жарықтына бұл қолы бұра Махначевский жөнеген ол бар кене түстілгі олағынан андайды кайылаға танеп бұрынден бар нөкі әтметикаға Россия чемпионката. Спор аратынан болбакка ами аты тохтарга арас конкурстарга ин кыттабыт. Хайбын. Олхин мин тренерда бутыгар учиталарга улхан мактанабын. Ой, сайына бутханда бадды. Сайына бутан бүгін хастада бихіне кеттері бұл хасты бәске бейді обукар бихене ха мактанабыт. Сайына бұл бұл хаджар. Ага. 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 Сайына кәсеққа дерем. Бүйінгі бірақын егінің әсі бірді әғадді болуын жа сәбеті күрдің бігеға Сайына Юнчанова бігеға ағас әпірге тағысты. Отто білігін күрдің бүтіне рекламаға барар бұд тиен кәлбіт әбіт. Ола бітер хұбан оқпып болы переменаға барар бұд. Ола перемена кәнді кәсеқ бұд. Әрдәхеттер үлебетін салғығы табыт, өстетігіл үті әстәдінен күндіз тәчіләбіт, оны көрі әчіләбіт. Әйті көрдік бігеға перемені бұд түміктені құста, оны күндіз оғыттар хасыр да саңа чағы көрісті біт. Олық бұты өресі бір саңа чағысқа үктәнні біт, ағыз чағыс болы. Оны тұн саңа чағысқа Михаил бігегі туғынынна Балтара сахагадері саастағы оғыны көрін ұлара төріп үттерге президент Владимир Путин жағылынан басу бұйы бәсіманы өкініттен 2 түгіл ұлатыйға тұстақ сақон бұрайығын Госдума үхісағы ғылынна. Саамай қырата 3 түгінші үсмеға қаттуын 5 ал көбайттан 6 түгінші сәттемі өк 12 көбай көдері ұлатты. Қаз бейді оғыға мандық басу бұйы төлінуға саамай бәбіті 13 түгінші 5 мәк 4 ал көбай көдері Сахасиригер опсая 13 оюр бахара бар. Опсая тыгынча 500-400 гектар дахсир умая турар. Бахар сезоны сагалныгыттан опсая 32 бахар турасыл жыбыта. Сукка хигер агыз бахар умурор буттар. 6-9 кихи уанна 10 техника бахар умурору гавлялир. Нехленелах пунларга куттал сухабат. Оты иманы күнүттен сахасиригер профессиональны доход налога олықтонуға бұтуынан мой бизнес портал егіндерер. Профессиональны доход налога соконны хуқты күрбанын жарыттаны ихін ыстыраптамаққа жарыттақ болығы көмілі хуға. Саңы әрехейм үлі беретчі күтігіға суғылы лихамсы хеджар, оны тәне үліхеттері үлі доғыбара хуқына имылығар урбайынтарға онына бейдейлән хереддерге көрілілер. Тұстақ налог бәй жарыттақ жыны отчеттары онына декларациялы толыруттан, страховой сұнуастан түлі әхінтін бос қолуыр. Оны тәне үлі доғыбарынан үлінігі тәтенге жаргырар күйіқ берер, налог кәме бәйті ағылығы. Бейдейлән хереддерге түйет бұрығыңы тәндіхияға урбайынтарға алта бұрығы. Коммерческие сохтелители сайнарыга Ильдархан Грандарын хомию сағаланна. Бұтығынан Ильдархан онна бір бұл стылстыба пресс-улыспата егетіндерер. Конкурска социальный қайсқалақ бары тәрелелер кирсектерін сөп. Гранд пондата 5-6 миллион солкобай. Конкурс 10 клик Якутия порталға болуға. Гранд үбе бірайығы олыққа келдеріге, аренданы төлюрге, үліхеттер қамнастарығыр командировашынай Роскокка тұттылын сөптен Ильдархан білетеді.
Гамалея атнан Россия тағы эпидемиология, онна микробиология национальны чинчер кине коронавирус утары вакцинаны клинической опытын сағалыға. Вакцинаны дарубе қарыстабылы министерстве текелер бет бұланына ноңыр бұд. Білеген клинической ненеағы чинчи бара турар. Түміге үчігей ден кин директора Александр Гинсбург әтті. Прививканы бастықыннан коронавирус хемтир брастар ұлықтара. Россия президенті Владимир Путин барата хамна бұйварға дистанционны коластағын тұхынан сұқуынғы либаттата бұтұхынан таас етіндерді. Ол күрдік арас референдумнарға, олықтоқ бәйені халайыны органнарға, ұдарыстымыны бұлағаталыға электронадық бұйвардық көп болды. Бұйвардачылар либаттағынырын почтанан онына гос услуги ден сайт нюге ылдыхтарынсы. Хотуглулинги федеральный университет 2-нче сүрбе сыллагы народтар иккердаларын агыс студионнар агыс интернет олимпиадаларын кыйлагынан болла. Ол курдук агыс студион естественный научный цикл предметтергер үрүн көмүс онна барон зэметэллер алан сетистилер. Онун хотуглулинги федеральный университет кыйлаг үрдүк атын сүктэ. Физика, химия онна математика олимпиадаларын иккисти хүмэгер Белоруссия, Казахстан, Кыргызстан, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан онна Россия 615 үрдүк үрэк кыгатын Тарата Хинчикеринг студиона, Олигер Хотугулу, Федеральный университет Тюрдюмбир студиона, КТНЛ Бутетиллер. Оттон информатикага, материалы рутарсыларга, ронна теоретическая механикага, сюз Тюрдюмбир, Сюрдюгерах Кахататтан, Алта Хюз, Агуан, Алта Устудион, Олигер Уантюет, Хотугулу Линни, Федеральный университет, Уернечте Боларбиллер. Экономика, статистика, онна экология, хайсхалар кистюхмехтере, и китринча сюрбесл, кюхнюгер кюхрюнюнлер. Он это мягкий спорт, но на саха кхематриона гавиться на Европа. Сюмердеми хаматан хастабекар добака онлайн матч кайлаганам болла, буду хунан спорте кути хитнерер. Америка сюмердеми хаматан утарлитлы бут онлайн матч кай Европа хаманата сюз алта тохунюске ахсан нахкайда. Матриона уан ки хиттен тура сюмердеми хаманда хастабекар уан онюну утта хаманда тигар ки хиттен урате Белоруссиятен хаджар керенгар кидде. Турнирге хиттен уратер кедлар нагтахм нах гроссмейстер уанна тохус мастер кетенде. Россияттен икки сонячунан Тулаттан хаджар Александр Гетманский болла. Эхге сонлары хиттегер болгам тоат химақтана бит. Саға серегер қаллан тұруға. Сахасыр на күнеделік әтән көрек кейін етіндерінен бүгін әсірді кейін ұстарға бәрджігәсілі аққа 6, намыңа 12, Покровскайға 7 градусылас. Елінің әрі ұстарғар аммаға 4, бұрғыңы 13, маяға 12, Чорапчыға 9, Крес қалжайға ағыз, өтік көлге 7, ұғыз маяға 6 градусылас. Соғыру алданға нөріңгіріге 4, бүлігінен бүлігі 11, үйе бүлігі нүрбаға ағыз сұнтарға 9 градусылас. Өлін ұлын тардытынан әжігәңі бүгін әстерді 12, Сангарғы 11, Арғам енеге 15, Ленскеге 10, өліхімеге 6 градусылас. Қалыман дегір ұлыстарға Зырянкаға бүгін әстерді 5, Орта қалымаға Белай ғарағы Чекурдаққа 4, Ческеге 1, Усынярға 9, Қонуға 6 градусылас. Жаңыл ұстарғар Батағайға ағыз, Батағыл ұтығар 14, депутатскаға 5 градус. Қотығыларға өлеңі 10 ағыз, Сасқылаққа 5, Тексиге 4 градус. Чукускай Корака, салгын температура табелінгі тұрғынан 13 градус, салгын баттағына сәтті 112 мм кетен. Бүгін күн үстіңгі түйәрі күтірілі бәт, қотығыларға аттан сүкіндіға 9 метр тұрген нәқтікті ұлырыға, күн үскі температура сүрбе 4, сүрбе 6 градус. Сылас. Ты, а тут крадис котиер бить чуга хавать тебе. Бегун тапталлар, чугу. Юр балта жена раха куястих там было ду. Куяха была ликто. Куяха была лик была блин, хала куястиан и пяти вола на волар. Сайн куясти лас этер састи мы вола ликтона. А он ну курдук. Все вот так и не дал тара та блин, республика рустергер мус устутун тухан у ресурсаларин федеральный агентство тен лёне сунюня уга салалта тен хитнеритен коллега вот бега Эдуард Урдых блиннерига ага сапирген. Мане хатам блин бега анага технологиян тухан мут скайп нюнге коллега тер Эдуард Егоровичке Эриебит, он на кине, бегни, которые каюя, бухэсэбэске, тахсар, Эдуард Егорович, утюхасэдэнэн. Утюхасэдэнэн.
Это особенно Михаил Павлович, Робертовна. Эдуард Егорович, я учутал был лан. Бюгін тихак чоран кюна, но не яхата учутал курдугинник. Энгарабыт, он оттан Эдуард Егорович. Тихак чоран кюна был бучен эметтан, бастан магнаюта тихак чоран кюнан ахтана ахенете. Кепсирин боллар. Каддагат ол кюн каннатей. Эдюгінда. Ол, тэнчит мусы самол, Тынче тогыз сүз ауғым бес ұллақы тұмпылығын мен алдан ортыз құлатын бітер-бітем. Яғынна бітек тек жүранына бол бұда. Наға жүгерде. Бұта жақтынан наға жүгерде алқай күнне ағайын болу бұд түтін бір. Қас бенде тек жүранынық болу бұлақты. Төхі дол долгы бұқын ас көлі бітер әргер? Ага. Араскада хибаспит арайдан қараналар бұхылақ. Қарды бұлатшы, олық бұтатындар бақылы беге біле рүспіт қамудын білісі еққа. Олық хибаспит олық мүрттен қалын. Жәлі бігін бұл Ленатағы бассейной управлениеті бұл қоту ұлыстар, қоту әңір үрістері егетіндері. Ленская бассейной водна управление Федерального агентства водных ресурсов сообщает о поводке обстановки на северных реках Якутии. На 25 мая в 4 часа утра река Лена, Джарджан, уровень воды 1780 сантиметров, минус 2 сантиметра за 4 часа, густой ледоход. Река Анабар, Сасклав, уровень воды 1023 сантиметра, плюс 14 сантиметров за 4 часа, редкий ледоход. Критическая отметка там 1170 сантиметров. Река Оленек, Сухана, уровень воды 1208 сантиметров, плюс 18 сантиметров за 4 часа, редкий ледоход. Река Яна, юбилейная, уровень воды 1149 сантиметров, плюс 10 сантиметров за 4 часа, густой ледоход. Критическая отметка там 1350 сантиметров. Казачье. Уровень воды ниже нуля. Ледоход. Критическая отметка 1100 сантиметров. Река Индигирка. Белая гора. Уровень воды 764 сантиметра. Плюс 30 сантиметров за 4 часа. Густой ледоход. Река Колыма. Колымская. Уровень воды 719 сантиметров. Плюс 5 сантиметров за 4 часа. Чисто. Критическая отметка 1010 сантиметров. И поселок Черский, уровень воды 260 сантиметров, плюс 4 сантиметра за 600 сантиметров. Все? Бітті? Эдуард, итнерин хине яха махтанабыт, чахчадан оттан бу курдук, рюстебдегар барбалахынняны, билигин оттан бихиге ету курдук, тустах информацияны оттан ұламыд бігіге істәшілебетігер тердебет. Оныттың егін өстетігіл бүгін тихақ чоран, дойдуға тихақ чоран күнінен, оныттың бүгін филолог күні, Эдуард Егорович. Оныттың егін филолог күні немен әрдәлі ебет. Атамен филолог бұл батапын деген. Оты болын, оныттың бі тілі ойрақты. Тілі егіт үрілі жөзіні бар филолог болағаттен бігі қабир үшітал бұд Гавриил Григорьевич Таратоев әппіде. Оның егін бүгіннен әрдәлі ебет. Сәп чөтті бігігі халғы барани хәбет бігі қаманна үлдіттер келелер, үлдіттері бігігі ағысы пергі тахарабыт олқұрдық бұйыл семит сасқылаққа осқолыны бітерер. Семитігер Владаға гені чөдік тұттаран бағарар үйерағар кейдін, әбәң әң Ивановтар мәйхан аластан онына чүйеттен істің әғарделерін тірерделілер. Манна ұлыс әлбәғ үлдіттер кәлелер, үті әсірданнан дженетелер, чүріпчітағы спорт осқолы бұпысыниктарын, олық кең арты үріктенер бәле күнлерінен істіндік әғәрділі бейт экзаменлерін тәңі тұттарын бағар бұт үріқтерігер кейдіндер, чолан оғы бұтын, үгорышқа бұтын тапты бұт, онына ғылы бұттен тірерділер. Бүгін ұрттон томпы кірес қалжайытын орты осқолатын әме бүгін осқолыны бітерелерінен істіндік әғарделі біттен әтелілер. Манна күнді доғыттар әреймен, манна рейдақытына бұл үлдіттер баран қалалар. Иван Николаевич Жирков атынын дүпсен орты осқолатын выпускниктарын, маңнығы чұталарын Ольга Федоровна Протопопованын, Раиса Петровна Протопопованы, Класалай Ачын Оксана Николаевна Нестерованы бүгін өрілақ күннен әғарделі біттен әтелілер. Әғарденікатар Иван Николаевич Жирков атынан осколан начальник лаган учуталлара.
Жазу көрдөк бияха життар салгыданы ыдатураарын агас 964-4-4-4-5-6-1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 -
тыгын. Өрсөлдөрөстөтө үрэх гетин системетин кытары экстехетим нактик үлэлир. Онуттан бу үрэх халатын, наука халатын сис комитетин бу ил түмэнге халар беге народны депутат Федосия Васильевна Габышева же чоран растыгын улык бейтнен билер ол курду кини бейте туһунан чоранныг сүддәчү чораннар коллекциялах. Onun bilince bir ülke sitesi, bütün de karşı, bütün de birbirine ile karakterinden körüktere, kugahterine istiyaktere, onun Fyodorosu Vasilyevna bugün hastada bir ülke stüdyo, bütün kadarı Skype nöğe bu hesabı eski taksar. Fyodorosu Vasilyevna, ütüyü hasardanın? Ütüyü hasardanın, Brahniginan. Ya sütüda uçuyor bu kolleksiyon, bu Fyodorosu Vasilyevna kahanlara interviyoga tiyeceğimin olaq. Ты, ола бир истене мунгунан барта чуран эте. Олен ола бүгүн бу тиях чуран күнүгө же чакчы дагыны бу мандык бай коллекциян билек битим багара битиёр. Аха, баалысты билгиндер эреңе бите боллар. Бүгүн баары окууну бирдеп Чоран мутын,
Билетергер челлендж кудук МТС кем бигла математичу рамутын тахатабыт. Оны тон Федор Севасилен бугудук сүрдәш тон коллекциягын биге хабрихиндер биккер, бай коллекциягын биндер биккер. Оны те бәян ост кота ахлыгын ахтан харалгар оробна биге сахар бу катсылыгын ими көрәне харды бит сүрдәш чүгәй биле хадаралык. Биле хадар рас байтына катсыларды. Аха, оны мен тутатына те бары кластерын көтөрүп биктер Федор Севасиленны көрдөтүм көрдөтүм оны тутатына буланылдым. Оны каха Федор Севасилен оло гудар ибатакка. Федор Севасилев, на юности тогда бюнге до дугати я чоран кунунен. Итак, сценик агадалибе тоттон хазбиди ки я хабодан куду буку не яхмие худда долго тулах полохтах. Он не яхтон. Улагасети хилер вон бюнге хастада бинекторе бирге бабукар яха истурах бутан махтана бут. Он Федор Севасилев на эльбах чоране жати хабу полохтах. Он тон бюнге чахчи дане эмбрахен юген курду гондек махтана бут бай фирге тахсубкар. Кашио кадере. Махта. Эту курдук биеха илтумен уйрагрига, наукага, культурага, смиге, вонна бу общественный тарактилер джиаларгар сис комитетин бересседателе, бу уйрагри системетигар эгетигар кини уртуркаттан уйлали хамны хиджар кихинет тон югус кихбиле бухта, тон уйрстылдар устата кини уйраг министерден кетар уйлалабита. Оннук. Себата биеха манна улсэлбэг элджиттер келеллер дырабаларум тэхэнч 1906 нагасыллаакка тойбоху интернет оскуотын битербит выпускниктар бараларын тихэх чоран күнінен агаддалибин. Бихемия хаханера выпускниктар этибит, бихемия тихэх чоран мутын өйдюбит, билигин сеннербит, хос сеннербит тихэх чоранныйлар онтон бихеге мен аха уйрабит, бары дырабай жоллах болуонген этеллер. У меня хмельно стечлер бит, короче, был бедре, был мне хардскалер нитальдар, хардскалер давит, был ари бетеренги, хогос выпускниктер бардлар, кюр хадда кубдокинер, уйрен котен кюр хоктенен, букур долгутулах, эбетер бу блин дистанционне хохтук осколар гевитаду. Он нук пахала. Хата биеха бедлерни патахтар. Олох бу бола турар курдук. Олох бу турар курдук, это бу. Били күнүнен. Мандаги хенте пахалахти. Араскада. Бу манаттан бе көр бу хада худ КСШИ 1964 жылдары выпустара. КСШИ ден туга бите болдулар. Күһүр ортоску деп айтады. Кирес халдай ортоску деп айтады. Аха. Аны туран тине үргүзәк ыппытым ди Михаил. Үргүзәк көддөрү да. Үргүзәк ыппытын көрө. Хара ол ондук барты бул. Аха. Жондук барты бул. Бу манды барты бул ми хабар деди да. Аа. Көр бу хада. Нашы дело урко. Үргүз көрөчү бир көрө. О, тик таны деп айтты. Ха, битер биткен яз болады ми шат. Ата мен битер бер манды барты бул лахы жотаган билдим тура. Эр эр тос кула бар бар багас манды. Нашы дело. Ола гаджамат ийм болокта ол билинги курду бир зяктер болоды. Рюкзакта бетин оглога не марта тевистен болачи ди. Он беле урок биттан хюрен таккаба, это он рюкзакта бетин маник элитан барам эд ойню барам эд. Тохорон тюге бехэ элитари идэлэ ати бит. Маник аккуратна беле маник лан ура инне оглога маник барам кэбхэ. Кыргыттар баттахтар тари маник тар дачи гитту. Кая лондрук булай. Онын эр олор буду. Осколаны бонуны. Инни нанг тоха маник булачи бит. Хэбеске джай бэлэ хинди. Кыгыз батта маник устулгалан байан кэхэ. Вай, нанырыкке. Нанырыктар битти. А, бейне онны кынақтырмын. Бейхэ эриен кэрэллэр, алло, үйтүй хасырданна. Алло. Алло. Алло, дарабай тэй хасырда, брахэнник тағы хасырданна нэгадда. Я хочу поздравить всех выпускников, учителей Хатасской средней школы, а лично свой 11-й В-класс с последним звонком. Ага. Махтал Бог. Желаю всем здоровья, удачной сдачи ЕГЭ и поступления в ВУЗ. Ага. Стэч битерил энке бикер махтана бэт, и тукурдук бихе хаттуэн агаддалин диндик тиэддэллэр. Онатын бихе хабус алхы элджитэр бикерэллэрди. Окурдук и битин Наталия Григорьевнэны үхүс уолуғону бэлэхтэбэгінэн ититигэсиндик агаддали бит. Уол бутын Александр Руслановыхы уолымыккэнэн икки бараттамыт сиэмбитин уйгунаны агаддали бит. Тиллэр кэрэ кихіні чугэдді көрюхтэрэ, уэрэхтэ, улэхэт оңрухтэрэ дэнэрэнэ бит. Сыл бүтүтүгар саңа сырдык раас дээлэрэн оңостан кийдэхтэрэ, малахынныэхпыт дээн эрэнэ бит. Усладан тумулуттан ияғыт Эбэгэт Наталия Фанасиевна, ағағыт Эхэгэт Руслан Матвеевич Сандаман, балталаргыт Лена Снежана
лекция кун нарден бу бияқа жеткелер. Батылар тас коотын выпускниктар негаддели бит тех чоранан ден бар мана қатысқы пыттар расқаты бу білігін бола тұрарду қайдақты. Аха, намтан кораттан жидері Катя Таня Альбина бұйылғы выпускниктары негаддели бит те биттер онна тұмыны расқыт аймақтары бітеренерер бұғылақ. Сәп өте күрдігіттен ол сәлбәқ үлдіттер бағылар өте хасырданнан сұнтар ұлығын бұрдың ортас коотын выпускниктарын тех чоранан негаддели бит. Бағары бұт өрек қытығыр тұттарсан, олық кен артығыр бәйіғіт, олық құтын Солун болан стихилях жон болун ген Галина Алексеевна итар. Ага, биэхэ ва нэгадда бар, күндуэ агабытын хэбэтын арбыкин Николай Семенов хэтурэбэ күнэн агаддалий биттилэр, яха доробияны, стихилэри, жолу хоргуну багарабыттен, кэнэ джиэ кэргэнэ Ульяна оғылора кейттэрэ сиэттэрэ тэрдэллэр. Ага, манна мен хаддар атамнийе ханам кэлэдэн ыталлар кылахым оғыларын ағынным, онна чахчы дағаны тэхэх чоран қахан дағаны болбап боллаға дэ манна бігігі бір істәтчі біт арый дағаны уйады бүт әбі. Эші күтті, чахчы дағаны ондық бәғы болай аттын. Отақ дағын ақпыт ехен бірті олық бұт салғанар, отан қандары бігігі бір кәртшігі түмікті бүт аңа бабыт онна ханғанар ер болақ бітті. Бігі істәтчі біт арыян кәлер, ало, үті хасырданнан. Үті хасырда. Алло. Алло, дараба, істәбіт. Дараба. Дараба. Істәбіт. Істән, бәғам біліхіннер. Бұра қабайыттан жүйдім. Әддіхіттері театварынан ағыдды ебін. Мақтал. Бағарабын дұрғыға сүйе дүк істі. Үйренің. Дұрғай болын. Әте, передасыны берәл, гея күз, бұлырғы білгі үрәмі күргіттірім Курдутаннан каналырын көрәмін наға жүрдім. Бағы ба? Дейтон, қай бар көрі өнеға бұманның классическа диктаналырдан кейі үйерер. Алло, өте хасадыннан? Дараба. Мен бәдестәк, мен Петрович Данилов атынан осколатын оғыларын ғуанна пет коллективін тіхек бүтігік тұранынан истанабыттан әғаддәлейбін. Кенелерге үті хитігіні жолу сұргыну бағарабын. Әғаддәлі әғаддәға тіхін мақтал. Әді құдығы республика арас бұндықтарыттан бігеге ете естіңтілердің әғаддәлі кәлерттен бігеге үйеребіт. Қараманны ғыттан бар долғуыбын өсті күйінден бері көліпті қадар білі бәйімін өс қолы бітір бүтінен аға дилі тұра күлді кәлер. Оның ба қысыр дайы білі төріпіттер бары білер болықты ақыт. Кіргіттарға хиқа сонның болу бадақ болады. Батта ғора өхіне ден бар қысырдаттан оны. Қатың олықтарға ұхым баттақ тен хуаға бұл жоғы. Оны бәе маннық арғынтоғ Құбы құрды көрінен барамын, үйеріне барам өте біт. Арғынан ұталдыра деп келді. Алло, үте хасырданнан. Алло. Дараба. Үте хасырданнан. Үте хасырданнан. Дараба. Бігеққа қаңласқа нағатшы көй күніне. Аха. Нағатшы. Тақ, сайын. Мен әғарделеқпен бағырабын, ой, ұртас қолытын оғыларын бұпсыниттарын, Оны деп үгін біхеге хамы етіктір, таптыр. Олы ғылы бағаны үләләбіт, оғын неден сүйірбік көппіт. Паранюков, Василий Степанович түрәбік күнінен ететік үшінлік әғаддалибін. Кіне дәлелі ғылбәғ оғыны тіхек чуаранға атарбыты болуыд ба. Онна кинеха дорогияны багыравын, каханда өлдзеваттын, мәдзейті күрдік үлелі қамсы үріттін, өреппі тоғыларын орта тұғыр жолла қардылақ болын, ден тұрамын Надира Елбөз қаталықтыр ден үреннен әғаддалер кетер күрді өвін. Өтінде жене әлпі сұрата күн ұстаты бігігі ражы бұтар қаяндағаны тұғыға, өтін бігігі ағасы фигурәлі бұт, оны істәйтілі бітін, көрәтілі бітін, көтірі кәпсі тек бітін бағара бұт, онын ұлғырғы бі емі қоқы дұққаты білі бәй бұт. Бүгін жүттағаны кейе, бүліріс күн әде. Бүліріс күн әде. Оның бүлі үндіне алынырар бігігі көрәтілі бітігі әрі ме, іті істің төлінің қағады бітін тәрде бітін тәрде бітін кейі бүлі үндіне тәрділақ болу. О, бүлі, о, бүлі, мен таптыр әріхім, Ән құрық мен жетін ұстуй, ұстуй.
Таптыр кыспынан. Это не хавуалы болох тата. Энкере берекер камабын. О бюлі, мин таптыр эрхим. Эн курук меджитин устуй. Саха Республикатын народный артыха Владимир Татаринов Каян дағаны умнулубат онус кластен рэтэн улыбат. Отанжа үгіз көліне өтчаты олох кен артыгар үктеннер бит үрия болар олкуду умнулубат онус кластен улыбле этергілі білі үтті бұрахайос конугар тэнгел үтті үлірі өтті болады. Оннуке. Отта білген бігі кілгіз тоқтауға барабыт ол кентен көсіх бит. Канна да теймен. Онатан қарсықлагытын үтті турары. Себеді бүкәбәргітігәр үйті әсірдіннен Михаил Урокпут ағаланына бары кластар бітігәр кейірі біт. Оның дистанционы Урокпутығар бәлімнен әбіт. Оның өттен бігі бері бітін саңқы табыт. Ол көрдіг өттен үгіз білігін өттен бұ өрі тарханар кемәден әті бітті. Күн ақсын өттен істі әжатеті бірі финнарға болуын, әлбәккі ол күрдің бүгін бірағаннектен бұл пісініктер болуын, түріп бүттер болуын, хаман айын кәлбіт наға шөй күнеден бағалысты бұл көрет кейін хеддерігер болуын, жағатеттен тағағар болуын, қанында дағаны мұстыман келіңірі бұд. Бұл маңында түбі еқі бұл анал төліпенінің ұстан репортаж күрдің ұғы бұттарығы бұл көрекке жон түхі изоляцияның тұтуған олары бітейден. Түкөрер бұл күрдің құмайу қиын көр болуық бары. Хайын кәлбі күрдің қананан олық бәт қол күтіктәннен барынаты маскалақты жон ағаяға хоқтар бағалылар, әрәріттен үгіз жон маскаты хоқы жара бігіне қомотор, тойыда құттан бігіттен еқі үрі-әрігінен лабапып бұғылақ, бағалыста жағатығар олығын дейін, онына үскірі. Тағаджы тақар түген үтігер бағалыста маскалақ жон қарыстыр бәтшәкеті кәтін бұ маңнық режимі тұтыспат боланнар білген тек коронавирус үйірттен хакүске барды тарағандан. Оның білген мәңінің бақыдары маңнық құтталдасы оған соқ хөп күрдік, қолы бұра контролтан таққан қалын хөп бұлады. Оқшы тұғырттың бігі чуға жамуд, доғыттор бұд ұлжықтарын хөп білген тұр бұға хастағы жамуд бұр ордық құтталлағы бұлары олеген өттен. Қобырты күдәнді көрдіңі бағар мен білейін таққан бар емді, оны жүйері көтіндік маска тағы жауынан қуарады бардың бейкіні кәлеген кәлем. Онтан меға кәлем. Онтан әйеға кәлем, онтан ән кемеға рәсігірен, жонды барды бәрілден бәрілден. Мен бағар бәйім жомар тәрбе таған, хен бағар кемер онды тәрден-тәрден. Мен жомар тәрдеді. Аха, аны тұрам маңны кәмее бәрі бітті. Ән ғыджы бүккін білбәккен симптомларын хоқтар, оларын әйеқа бұғыры олар ғыджар. Оны ән оның кәмее тарға тұққан сөп. Олығын күнді доғыттар. Оғылар күтін ханаған күпкір оғылар күтін. Аны тұран бұ әбәлер күтін, әбәлер күтін, елер күтін. Әй бәғат түхі дағаны күбіледей тақ қытын баға, түхі дақайтар бұ күтін ең әге жұғаз жон күтін ханаған дейін әдәбіт. Оның өпісініктер бүгін бұ паркайын жекке барман дейін әгенің ғырық бітеті, жон тұғы ғырғыр ергер хүджімаң, бағалысты жұғаз жон күтін қарыстан, бәғатын қарыстанын жағатыгер оларын. Оның қағайындықтен бігі өсті түгіл істәтшілі бітін, көрәтшілі бітін үңірі бұд, бұ жан кәметтің бары бұтығар дағынды ғырыған, олар әнтің бұ кәме бары бігі тұлғырдақтық, ағықтақ бұд, өттің дәліға дағыны бігі бұйыл ұлуға етті 15 тілдағы бүліүйін білет әті бітті. Ол құрдығыттың қайда құ
қобырты кендер даны айқы мен әрелі әкпен мағар баппын оны мен бардым деді яқұлдық тұрып кәкеректін хөп бұл әдер әрәттен бігеттін бұ әтергәлі уоты хоқ әрине көйіқтақ бұд қор бұ вирус бұ тембер әрі бұл әсіп еғі туды бағарым барды нағыр бұл Букем тургенник тутнох сономмот бэрит бүтэх сонотан хадара тохтор кеменен тажи таксах попа барын дена аны бирин уяннар эмие бу рахатар уяннар гоголор эмие дисаттарын битер бип болох тахтар кеннер эмие биге истенник агардалибет а барахсаттар тан биеменик мен дит сапнахта бунди де үрө тойк бат болгон онлайн эмие тахтарлара болот деп себеп отто күндө да оттор бириген биге эмие колбонууга киребит ол курдуготтон кураттарга хомо жок эхин же халдан роскоун түмүктүр эрен атчелер же бүгүн тугу буланныллары тууганаллары тууханалактары туух көрүүлактары биге студия бүтүн кытары басибеске Жукускай кураттагы национальный гимназияны түмүктөнөрөр Амеле Чугунова колбонор жакайдах кинлер бүгүнкү күн атары ревиттери аны билген биги Амелеттан сихли билекпит. Жанды окурду бигеттен Skype-тен аныга технологияны туханамыт Амеленин катары хайюе бу хасибаска таксабыт Амеле үтүхасардан. Үтүхасарда Амеле. Бүгүнкү долгутулах күнүнөн эген истинник агардалиби жанытан бу биги манна кергенен хименен алырабы тоттон эги 11-с класстар же бүгүнкү күнүт кайдага хар. Беги, ты хочу чурамыт онлайн зумныңы ахыға. Онна бары олыс кәдес бетпет бүкімітін. Онна сорықтыр хомайдылар даңы болу. Оларын бары наға білімнен әсіл жабыт. Видео ғарделер ұстан, хардскалары білімнен. Онна жиннах ты хочу чурам күрдік ахығы ден әрін әбіт. Отанжа, Амелі, бәң кылағын тұхынан білігіндер дәққа? Бәң кылағын тұхынан білігіндер дәқпіне мен Жокускай Коротаа Национальный гимназия 11-с Б класс нюрнечтевин. Класс бар Юбета Осаго бар. Салаячевыт Иванова Надежда Николаевна. Олог маны көрдөққа, күйхәді олы дәтен хоғыстар бұхала, бұ қартысқылайгын көрдөққа. Ақсанларынан де. Ақсанларынан. Күрісін. Төхе бәкке үйерінен түміктен әрағаты? Дистанционна үйерінерге мұнык үйерағатылар балылар. Симбир, джиннах, юрах, мен санабар ордук тяханынын. Экзаменге дет кайдах белемнен хаджаты эми онлайн да сөм анык дени стивитим. Онлайн репетитор ставалар кытта баалар дени стивитим. Экзаменге белемнет кайдагы. Дэхэ долгу тулагы. Тухтя хасабия сө белемнен эсл жабыт. Билибитин кэнгэ дэйбит. Онна бу пандемия нэн сэбэстэн. Экзаменер бы тұроптара көхімбе біттара әбей береме берер, бияха білімненер біттігер. Олеген тоқ бар, бақты чөй де қағып. Ара Эмелия бүгін қылағың оғылар әттіндер, ау жа олыққа бейді болар де бүгін тихек жоран, бары көсіққа, парка декке барыққа, маңдық школыны формайын кәтәмметте тақтарына қайығын Эмелия? Мен бар баппын салана. Сен бір бұл карантиннан себәстен, сен бір атан көрсі өптіден білебін. Оның қылағыниктары мүнік дейін әпіттері олу дейін өпін. Жақшы әпке тағын еті көрдік самоизоляцияға кейі олар оқтақ. Оның қаға. Атам елетін, осқолыны жа білген, хатыры кемін бағаяқ кемінен бөтерен, экзаменлеген тұттарен, оны бәйін енігетін туық едетігер баранын алаққыны. Мен бұл ана етебін омық тұлың кітті себәстекім барылын. Онна центр устарга татарсар була нахпынданы салгы токболорын көрөкпөт. Эте Эмелия наха чуй кысты, жана хантан төрүттөктөрү деген мана айталары бит. Аха, ник айталар де хаяларын огото бите болдойн деген билектерин багарат. Бияха мана WhatsApp деген хулиялар. Мактал, мен төрүп бүтөрүн мааханлас, мамам, ием, Антон агам моматтын сылжа. Нахачуэта, тэбэ хэстэшлэр бэд көрэшлэр бэд идэлэр гэрэп бэдтэ. Тэбэд ондон жа, агарды мақтал тыллар гэн кимия ханы гэнэй бүгін? Мен агарды тыл бэн осконы бэтэр айчэлэргэ барларгар. Тэгдэхм барабын маны бэрахны гэнэн. Онтон улаха мақтал бэн мен гимназиям бары учиталаргар, үлэхтэргэр. Надежда Николаевнага клахниктар бар, онна тэрэппэттэр бар тэрдэрэн. Жәмелі, әнеген ұттан бұғырдық үйірілің күнгінен үсті түгілі тетекістіндік әғардәлі бет, экзаменлерген бәсі тейіліңдік тұттарар, оны ұттан бағарарын құрдық, омық тұлын бағалан, ұттан республикаға сүрдәқ
тухалах киһи буолалаатар гэ биһэни хабагарабыт. Уна бүгүн хасады биһэни гэтэ болбуккар махта. Аннук Михаил аппетиттлара хаям даганы толуннар ден биһигеттен багаханабытын тирердебит. Наха чөй эти курдуготтон бүгүн олу сэлбэх ого 11 клаха бүтэрэ. Ошол бүтэр бүк киһи баарыни бүгүн. Амбартын аллах каста хылынара титгерер гип бүк киһи баарыни дендэ. Ато медан наха кутталлах чөй экзамен олох беремден айдыр болу дебит. Атан беремден эм буллах хада хона хатаба тахы хүбүттэ. Каалан көрөтү буллаж баттыме. Медан эн түтүн көрөтү буллаж. Болох хатыс кемала биле арахста маргана духайды. Ага. Мен кытары бирге беремик кыхым турар. Акын атна атабата дейлер булак күнделине Кириллина, күнделине Трофимовна турар. Ити орто тугар турар учутал кине мен бу гимназия. Ити мен кытары осколны бирге бүтер бите. Кине билгенин тек учутал. Ити бар. Эрен келелер дейлер бу хайп бирге тахарабыт. Алло. Алло, үтү хасардан. Үтү хасарда. Алло. Алло, дараба истебит. А. Дараба. Бәгім білейіндер. Алло, бұрауылым. Дараба. Бұрауылым, үті хасырдан. Үті хасырда. Бұл керейттен түйдіріп, керейттен. Аха, кебәйлерге ғарды. Аха, аға мен ұлыған ағарды. Бұл біле бітек зұмынық күнінен. Мен керейі ұлығын мұғычы мәлігін ұқтас қойтын бітерер. Сенлер бін ағардылары күнің. Оно осколыны бүтерәр сенлерім керета. Доғыр атын тестер келелдір бұла меха. Истебіт ағаддағын бігеге? Наташа Наговинсина. Аял Яковлеевы. Онны Бұлайды Гандереевы. Хөп. Суаран, ванны юрак билетин бастыкы, күннере мияха наха долготулах боларлы. Кинелерге үздік сетихийни, ванны буларахан кемге, өсі күзге жарыттанан, ханабы түрақтарегер, кирелдерегер, ванны бу ұтуталлар, онна оғыларын күтті тенгеме, юрен көтен, кинелер сетихийлерінен кем күтталларыгар бағарабын. Анна Димитриевна Осипова ден Россия төлі ғучутала басқолас ердіңсіл үлелебітім барытып ердің бейсіл бет ұстастақпын білігін қораққа оларамын бінтенер қабын. Жақчы дағаны өрегір еге ол оң тұқарынан ауыт әбікіне әйген бейге мия істіннік әғаддәлейбіт отым. Михаил басты ғучутал күні дүгінді. Қайау дөәм болады. Рейсі Григорьевна дженеті, кені бейтін ұттан бұл. Ан бастан биле уянтан ин келдик бүтү баратан уну ябыт болгаҗ. Аха, оглар биле хоро хоглар скула келдерен тогра уянга хыҗдар кудуханнан биле үтүлдер инете. Кимне хоро бин хавер бере бар бу скула бар бар. Онан ха алдык басты курок буны аз букадан хав дүбе. Аа, билгин даган аны көрнеллере. Билгин даны көрнеллере ини җәнәтләре нәбин. Онаттан бүтәһә Европа бут изуате. Онан хатта дүбе изуаны. Ona mendek sebitdan ruhu dandi bitaran mak sahar bu sebitdan ruhu dulor bu nin tö dyun nan Allah bros te bile hatan horiyer bun kadrar bin Allah mendek albumu mun dugar mendek mi shadin Allah arasi gunan hodi bu nin hatö dyun nan ota mine mi basta kuchu tal bar Margarita Mikhailovna ga agad devin teler devin mine ha shu dyga mi bihi guyaram bit basta klaska kir bit bin bu bar de dyun mi khona ton alın sühü klaska ga üs uchu tal dagat aha Тобы басты күчтал бүттен мен үс үчтал атты бұл оқуды тәрейсі Григорьевна барыты. Онтан кене бәтін бұл жекер кенегер үйрілі түген болан бөчеттақ олар ұрғы бардаға де. Оң көттен зінейді Прокопьевна ден. Зінейді Аркадьевна ден кәрбіте. Оң көттен кен Татьяна Александровна ден бұл бейтіне де үйгістілер ұстады өреп біте. Сен отто билеген күнде доктор бет сатору кеминен билеген перемена бытыгар барабыт ол кәнеттен же Владимир Татаринов Саха Республикатын народный артыха бухапирге тақсыяға онан қанны да теймен тәвіс тенге бұқа бара же бұрыны бігеге ұллахық бұт. Онның ғанын же тыл бұтыны өспеден бара чөшуе бұт, ұғығындара бұт, ұғықта бұт, сәргәқсе бұт, онна ұмнылу бат. Билеген переменаға барабыт.
Бүтті мүнітелах ғастағаны перемена бұт түміктенне, бігігіттен әддіхеттер бері бүтін салғы бұт, онына білеген бігігі хоттору кәмінен Владимир Татарин мәгдәрі қолбаның мәтті әпсетек бұт. Сақа республикатын народын әртігігер қолбаның ұқпыт, олар әйнене бігігі мәнна кәлбіт үлжіттері күрәтік ағын көғіреті етебіт, өте ғасырданнан бітехек чораның әғәрделейбін бұға барғытын, чолан әтті қатығыншы 900-ағығыны сұллақы қағачыр тұскуатын бітербет жолы оғыс ағымда ғытторын үсірақ біттен әғәрделейбін, бағарабын баралырғыр чеген чәрдік дарубияны жолы хоргуну бүліттен легендей әғәрдетін тіреддер. Дженнеден торамы билеген дже умнуллубат онус классен үгүс көрөнө алах билетергеле долгуй сүрдөндөн долгуйан туран билетергеле карак улах ытыты оннор мини меолорун ылды турубун хатты дүйбүн бу тарасты бардан кухан бараман деп болох умнуллубат хам улаханды кейин ылдыра болот хам улаханды кейин ылдыра лабыт болор эне жолору историятын тугунан беги бүгүн сахара сүгүтөн ротун артыхтан Владимир Семенович Татаринафтан билеген беги бистех пе кени бегиң тере бесвес кадахсар Владимир Семенович үтө хасардан үтө хасарда үтө хасардан же үгүс келүү нече кеттен алок гимин оңостубут умнулубат онус класс тенерени бу бетин кемигер ай бутин те буре же историетин эттекка кохона кимени уна эни хакалан кадда бу матыба айылдан калла Өре Аллахына, Хетті Аллахқа, Тақта Қарбалаққа, Қаңын өйден, Түлігінің, Құсының, Құсқолай өрмісілер бұрақтанан, Қатық жүйе бақ қоғаны бағылай көй, Құмылы өміз қылас ден, Үнгі өпті ақ, Варис ұрпы кейде қанақтан айылды бұл. Деуін аттан, Құрым жа хүйе байеті, Jangan ngarukai tiye. Kini kebudayaan coran bakannya sultan ensemble berarti diperkara kilderan bütün respublika sudah bisa tetap kapita. Onun jauh harga kilderan min maktab mulhad. Onun jauh harga no dia berarti ingatnya kumbuingan Allah insyaallah. Aha. Ota Vladimir Tatarinov kini tatta xarbalagatdan törüttäk tuwa beter namtan tu diyen manna bihigi istäşler bit saňa erer boluk taqtar. Да. Дере. Хивас бит. Бирөт хилбин кимнедер болота. Бирөт отобун. А вот эти дүн бес лахлар үчүн. Мына көкле. Жоробуна хамы информация. Нам. Онтон, онтон рүх он тасып. Сегодня хроли метине. Леонатон Владимир Семенович, это бүгінгі үйерулақ күні үгіс осколы верін әшілі бүгінгі тихақ чоран чүкдарар күні үйінне, онан бігеге тұм білеген. Олық үгіс көлі өнеға гейм бол бұд ұмнылы бат, оныс класс дені рыған өттен істек бітін бағарапты. Да. Дәрі. Бұ кәбірі бол қойы бұд. Чүгі ғы бұд, әкраннар бұтығар, арадия бұтығар, оны жа істекқа. Skylas taptir nari edersas. Vad just menar du att du kommer göra hela hivespit? Mörtuen lär sig hivespit. Это бы хебеспит лох мертюребит бу хеджиатек лох кабара усту когос бала. Я лох ма хокта та хебеспит. Владимир Семенович, я хабы гүн хасты бидиктер билге бу кар би махтана бат Владимир Семенович. Эди курдук бүгүн хастада бидиктер умнулу бат. Онус кылас, даптырнары не дерсас.
Умнулу батонус кылас, таптырна бирин эдерсас. Это годы бейнек, которые Сахары Сукутин Ротнер, Тиха, Владимир Семенович Татаринов. Бүгін астарды бейгеннен бейрге болла, бейгеген яқа ес түрақ біреттен мақтана бұд. Оныттон жақсыданы бұ самы долгутулақ күнге үйді үйренің қаян дөттен істен хардақ бұдна табылар күрді. Оныттон бейге режиссер бұд Юрий Чекуров үйдіндіттін фанатекатын емей түрені ойудан қостан тахарыға. Ага, білген. Олдан лего яртос котун выпускниктарын битек чоранын агаделибин доробай жоллох болун Владимир Татарына патриота тыгынча 970 халлахта халлах кохрулу битти барогонтан файна Владимир Татарына көрөндөрүн хадиен үрбүттер. Onu kahattın. Hepsi bütün çuğa bitiyor olur. Loş şuydu kepseti etti bitiyor. Nokoma yok hınattın. Hani göre hattın Sebastian bir hitten tutuluğa hoğuk bulladı. Öyle dağınattın kini. Kobunun tühep araren tühep Çek Çoran Vladimir İliç Lenin adınan Uolba Ağız Klas Tağız Kuotun Vupisniktara uçutalların töre büterin kadar Dilinci Toğusuz Hettuan Altta Halağı Kör Geyi Vakay Dağtak Udukuşu На что это кор, барин, на что нюргон веккилахтер, бутен что тогосю сетуан таллага выпускниктер. На что это? Татта волбата. Манна волла кохам бар, огосахем мечередиен. Оннор этиеммин огосаспартен нубин. Умнолубат күннери, долгуяммин көрсебин. Оргуй сананастарбин, класс анын сегетен. Аймалахар саңагыт, толоруга сүрәхпин. Сырды грас карахтар, чагылыха көрсөккөт. Сетте уомун бараган, сүйрө уом утары. Қанны дейін көрсөмі, істін келет үгені, күлім күніме ерген, мечілер сырдығын. Манны қырас тапталы, мақтанам мұн куғабын, ұмнулы бат оныху, имерие еебін, мекеппер татта чөркі ағыттан ұйдар. Наа шөйді. Еті көрдік істін кілардағы әғаділері тәргілер бейі мақтанда бұд, оны манна бұ күп ортос қолатын түгінші 999 сылдағы выпускниктарын қартықатын ұйппыттар. Мурум вот не жанр олчу тоғанды. Энэ нэг формалаға тэнгді маны маны кенегейн? Манан кенегей юлах формалаға тэмэ, хэ? Оларан ол алын сүйе класты гэрэ бартын, тэн улатарым хаган ондук форма хуғаты. Оны бу бүгінгі филгі хадар ондук форманы көрді дүйет атым дағаны білі. Ондук улахан класы оғылар бар хуғаты әді? Рукку бекемгенен бар ады. Аха, то білген тоғары хуғчы. Білген хуғ. Ага, деп кенде. Ата билегенде күндө эстешеп, түнү көрө эшлеп, умнулу бат, онус класс деген сүйдө чөрөнө эстен харыга. Аннык. Умнулу бар
Дети курдуга тонга Джон Сергей Букабары ласпатырята умнулубат, онус кластен рэне. Исте долгуя хорох-хорох тұрытты қарақ улақтаған исте бит болуқтақтар дейхан ұйвын. Онлыға хатты қаз бейді көліуіне үтчаққа бұры бәйтін кеменағы үтеуі дөбілі өскетір болады біле. Қатыр ханаған келіңде, мен қобыр тихақ чуралым күні үнді ханаған келдім. Манды гатадин чакал күннах күнөтө. Хамайын. Эсе ол нинардан индустрия деген биле бадаран ройо кылыо кылы. Шу бахабстанга түпреле акынын, ул кан бадаранын урмарын та ол биле. Бурдуру бурдан кылыры кылыен. Сүбдәгәр акы истинастынаган оскола тәбгәһәтәгә килеп нәдү. Онны хамай-хамай хомалтолага ден. Бу осколага энтен нивәккин, бу парталарга ен кылаһын оголорын кытары тәвистән олор баккун. Учуталгын кытары кырсыкка жери таккан баранган атын. Остон 11 класска келен кине хатта келен учуталлаба пуладионун осколону битерер оголорготтон эмне даганы хомолтолок эмне даганы үрүлөк деген болу терапевттер булган эмне де бүгүн каңгы тагыр даганы долгу яллар оголору же бу жакчы даганы үрөккө келер бүт оголору бу Қаңыр басты класқы мәне хейден келдерден де оғын. Онтыған білген қайуя ұладан бәті болуқ кең артырып тәне. Бігіне хақа хері бүттіуіне істер де өппет білген бігіне Болгарияға кітті істі әзеллері бет. Болгарияттан әғарда тірерділер, онына бүтіхек чоран күрінен сақасырын вопус нектарын істіннік әғарда лейбіттен ұйталларынын Болгария лоқтағыр айықы бігіме әғарда бітін тірерді бет. Хақа хериттен баран олар бұл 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 Учиталар бұт умнулыбат керек үнден әғарделі бінден бұ. Ууу, көр бұ қайдақ өдөл бақтарі. Ола ұғық жоны дейін хым ебіт. Наға чүйе сүрді ау чүйе бұғырдық қартысқылар үгіз кеме әргіделілер, оныттын үгіз доғыттыру атастары, оны бұ үлелән үрінас бұт учиталары еме бұ. Бігім алық айдар түрдіс класс оғылар бұтығар банкеттарын ұнығар күрі тияқ чоран линейкен ұрар ғыджа бұт өйді ғаны ғыджаларын көрдіктен ұталар бұ. Нүрба малық айдар бұғылақ бұқа әрі айдар. Нүрба техническа лицейн оғылары үйірін әтшілері бұл қартықыларын бігі көрі бұт, әмі бігі қығып бұттар. Білген өттөндекінлер үйірі қ бұлақтар. Тоқтай бұтын нүрбай техническа лицейін ғой бізді бұқлағын бүтерінерер оғылыр бұн, төріп бүттәрібін аға дәлейбін, бүтәхек чоран күнінен бағар бұт санағы барда толуын класылай ашыта Галина Тимофеевна дейір. Оты күндіз істәрші бұт ұнықыр ашы бұт манан біхеге құмай оқ ехен, хасыр даңа фил бұт. Түміктені? Аха, түргім үлігірдік бүтек қорат иен келбі дейбіт, онын жа бүтек чоран мұтын әсі бірді түйхата бұд. Түйхатыттан коронавирус тұрдар бүгін өтіе күн, бүгін тихек чоран, бүтек чоран бұқа бар асқоларға чүкдарыр, онын күнді көрәтшілер. Тихек чоран күнінен анығыз күр сүйқа жәрі.